Күндү гимназистар, убаастабыллаах учууталларбыт, төрөппүттэр! Олунньу 13 күнэ төрөөбүт тыл, сурук-бичик күнэ. Саха норуотугар ураты күн. Быйыл сахалартан бастакы лингвист учуонай саха суругун-бичигин төрүттээбит Сэмэн Ноҕородоп төрөөбүтэ 130 сылын туолар. Чурапчы улууһа 2022 сылы Ийэ сир, Ийэ айылҕа, Ийэ тыл сылынан биллэрэн, барыбыт иннибитигэр дьоһун сыалы-соругу туруорда. Күндү оҕолор, умнуман! Төрөөбүт тылгыт эһиэхэ олоххо силискит, үүнэн-сайдан тахсаргытыгар үктэлгит буолар. Түүр омук үлтүркэйэбин. Түүр омук үлтүркэйэбин. Түҥ былыргым силистардар, күөх бөрө ойуулаах, көмүс былаахтардаах, күлтэгин күндэлэс үйэтигэр. Туох иэдээниҥнэрэ, туох алдьархайдаҥнара хоту таласпыта, хоту былдьаспыта буолла өбүгэм. Кыйыраах хаалбыттара, кумахтар сипсиктэрэ, истиэптэр саахтара, араал арылхай долгуна, тэбиэн хоргус хараҕа. Тыл күүһэ, тиллэр кэмэ кэрдиитэ, ситтэ силигилии үүннэ, саха киһитэ ахсым атын кэриэтэ, саҥарар саҥаҕын үүннэ-тэһиннэ, алгыһынан ыраастыыллар айыыны-хараны, алгыска илэ көстөр тыл алыба, тыл таҥара бу сири халлааны Туох баары барытын тыл айбыта, ол иһин этэллэр аан маҥнай тыл баара. Аан маҥнай тыл баара. Тыл сайдыы, барҕарыы тутаах күлүүһэ, ханнык да омук дьылҕатын быһаарар кини тылын күүһэ, кини тылын баайа. Чыычаахха чыычаах чоопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сипсийэр тыла, этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Оттон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла, мин төрүт тылым, мин ийэ тылым, саргылаах сахам саҥата буолар. Саргылаах сахам саҥата буолар. Кэпсэт, хайда тылынан, Улуу Пушкинныы да нууччалаа, Шекспир тылыгар сүгүрүйэ, английскайдыы да саҥараа. Арай, иэйэр буолаар дуу, төрөөбүт төрүт тылгынан, сахаҥ, сайдам тылынан, тапталыҥ истиҥ иэйиитин сахалыы этээр, сахалыы ийэтэ! Сахалыы этэ, сахалыы ийэтэ! Төрөөбүт төрүт тылым, бу тыынар салгыным курдук, иитиллибит ийэ тылым бу иһэр утаҕым курдук, саҥарбыт сахам тыла, үөскээбит алааһым курдук, ыллаабыт ытык тылым үт хатыҥ чараҥым курдук. Алааскар мөсүүннэрэн хааллардаххына, хассаас ай сэбирдэх буолан тыллын, күнүн сирин таптаан ыллаабыт буоллаххына, күн аайы күнү кытта тиллиҥ, ийэ дойдугар тугу, ханныгы дьайаргынан Кырыыска да туруҥ, ырыаҕа да ылланыҥ, төрөөбүт төрүт тылгын төһө таптыыргына ой дуораана, Ой дуораана буолан дуораһыйын. Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ, кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин, баай дууһаланыаҥ, өлбөт өйдөнүөҥ. Ол иһин дьылҕа киһиэхэ анаан биэрбит эбит ийэ тыл алыбын. Нууччаҕа нуучча номоҕон тылын, сахаҕа саха сайаҕас тылын. Сахаҕа саха сайаҕас тылын. Төрөөбүттэр тылым сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи быары уоскутар. Убаҕас отонуутун курдук быстар ойдор күҥҥэ быыһал абырал буолар, өлөр-сүтэр күҥҥэ өрөһүлтэ буолар. Эйиэхэ баар эбэм ырыата, эйиэхэ баар эһэм алгыһа, эйиэхэ баар аҕам үөрүүтэ, эйиэхэ баар ийэм иэйиитэ. Ону мин харыстыам диэммин, ону мин арчылыам диэммин, төбөбүн нөрүтэн Андаҕайабын, төрөөбүт тылым. Улуу тыллардьыын уруурҕаһан, уйгулана байан-тайан, уос ииттэн эн устуоҕуҥ, уһун үйэлэргэ туругуруоҕуҥ. Ону мин итэҕэйэбин диэммин, ону мин эрэнэбин диэммин, төбөбүн нөрүтэн Андаҕайабын, төрөөбүт тылым. Мин тылым. Аарыма хайалар киэргэллэрэ, киэҥ сыһыылар кистэлэҥнэрэ, үйэлэр кирбиилэриҥ дириҥнэрэ. Мин тылым! Улуу боотурдар өрөгөйдөрө, салайбыт санаалара, сытыыкылаан толкуйдара. Мин тылым! Маҥхааһай күндүлээбит мааныта, уруу аймах хаан илдьитэ, ийэ уустар араалларга тэнийиилэрэ. Мин тылым! Аҕа уустар ситимнэрэ, тоҕус улуустар имнэрэ, туруу хаан, уоскуйбат тойуга. Мин тылым! Торҕо баай суон сэһэнэ, улуу байҕаллар кэпсээннэрэ, улуйар сибиир, сипсийэр сипкиэрэ. Мин тылым! Ойуун удаҕан этитиитэ, уран уус тыыннаах оҕута, оһуордаах харысхал ойуута. Мин тылым! Күн дорҕооно, айылҕа тутар хоһооно, айыы аймах хомуһуна. Саха тыла! Түгэх силис! Саха тыла! Түмэр күүс! Умсулҕан уонна Өркөн хоһоонньут уолаттарбыт бөлөхтөрө көтүөххэ үрдүккү хотойдуу уолан аҕаларыгар сыл ахсын лауреат үрдүк аатыналары ситиһэллэр. Быйылгы дьыл өрөспүүбүлүкэбитигэр улахан суолталаах, кэрэ-бэлиэ түгэннэрдээх. Ол курдук Саха автономнай Советский Социалистическай Республика төрүттэммитэ өрөгөйдөөх 100 сыла. Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, аан ийэ дойдум иччитэ, аман өһүн амалыйда, кэс тылын кэпсээтэ. Табаарыстар, бу эмиэ үс нэһилиэккэ сылдьан, тыыннара быстаары, орон, тэллэх буолбут дьону көрөн-истэн кэллим. Төһө кыайарбынан эмтии сатаатым. Ити сылдьан көрдөххө, баайдар хамначчыттарын олус да куһаҕаннык, дьүдэхтик туталлар. Ити Тобороо Ньукулай, Киргиэлэй курдук дьон, баайдартан толлубат, хорсун-хоодуот дьон нэһилиэккэ элбээн иһэрэ буоллар, олус атын буолуох этэ. Оо, сэллик ыарыы, сэллик ыарыы. Сэллик ыарыы саханы эһиэн да сөп. Саатар хараҥабыт, түҥкүтэхпит, бүтэҥэбит бэрт. Саатар эмтом арыы элбэҕэ буоллар. Бу биэс улууска мин суос-соҕотохпун. Күн тура-тура барарым-кэлэрим да иһин элбэҕи ситиспэппит. Билигин бастыҥ баа санаам диэн биир. Баайаҕа, Талбаарыттал уустарыгар балыһаастарыы. Күн ахсын ол мөккүөрүгэр сылдьабын. Саха урааҥхай сирэ саргыта сайдарыгар, дьокуут омук дойдута дьоло тупсарыгар, хараҥаны сырдатар хатан харах уоттаах, өлбөт тыыннаах, көстүбэт күүстээх, көнө сүрэхтээх киһи көстүө диэн күүтэбин. Хаһан сайдам санаалаах, саргылаах өйдөөх саха үөскээн, сахалыы суругу сарбынньахтаан өйдөөн айан таһаарыай. Хаһан? Үс үйэ тухары бүрүйбүт үктэбили үрэйэ туойуоҕуҥ! Турун, турун, туойун! Турун, турун, чугдаарын! Аар-татай, алаата оҕолор, аан дайдыбыт үрдүгэр, саха хамначытын иннигэр сардаҥалаах ааны аһаарыбыт, күүрээннээх мөккүөрү күүрдэммит, күүстээх үлэни үлэлээммит, хараҥа олох халбарыйарын иннигэр, ханна да бараммыт, хара хааммыт тохторо, син биир буолбат, сир үрдэ киэҥ, үлэлиирбит курдук үлэлиэхпит, үрүҥнэрин кытта мөккүһүөхпүт. Өрөгөйдөөх өрөбөлүүссүйэ иннигэр өстөөхтөн өлөр да күннээх буоллахпына, төрөөбүт ийэ буор сирбитигэр төннөн өлбөтөхпүтүн даа диэммин, хомойорбун билбэппин, хоргутарбын көрбөппүн. Хайа да сиргэ баран, ханна да үлэлээн, Хотойдуу, хоодуо, хорсун оҕолоор! Хараҥа олох халбарыйарын иннигэр хара хааммыт тохторо син биир буолбаат, сир үрдэ киэҥ. Дорогие товарищи, основной гвоздь политического момента – ликвидация повстанчества. По окончании полевых работ мы начали проводить на местах агитационную кампанию под лозунгом «Автономная Якутия» и начали выпускать газету «Автономная Якутия». Народный комиссариат по делам национальностей, товарищу Сталину. После съезда 10-й партии большевиков вопрос об автономии якутов, а также бурятов и других сибирских народностей становится как практическая задача, требующая немедленного осуществления. Также я считаю, что создавшееся положение в Якутском крае после суровой ликвидации белогвардейского заговора диктует необходимость скорейшего образования автономии. Ибо движение, идущее под флагом национального освобождения, все ширится. Образованием автономии в Якутии заложено становление государственности, развитие промышленности, культурное строительство. Ныне поставим перед собой грандиозную задачу – поднять благосостояние народных масс Якутии. Наше молодое автономное правительство, представителем которого я являюсь, натолкнулись на громадные трудности в отсутствии унифицированного алфавита, в отсутствии книг и хрестоматий, а также научных институтов исследований. Ведь главное национальное достояние – человек. Посему одной из главных задач является ведение преподавания в якутских школах во всех четырех группах на якутском языке. Кыһар сардага уотугар, кыыл үйэбит дьолугар, уһун тускул тутуохпут, уруй айхал эриэхпит! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Испиттэн эппэҥнээн бардым, таспыттан дьалкыйан бардым. Эдэр тылым эрэһэлээх иччитин, эгэлгэлээх эриэнин, иһиллээн туруҥ эрэ, үөскээбит кэскилим, төрөөбүт соругум диэн саха эрэйдээххэ саргыны салайарга сананан сылдьабын, саҥаһым барахсаттар. Дьонум сордоохтору дьолго тиксэрэргэ дьоһуннанан сылдьабын, доҕотторум оҕолоро. Ытык ырам ыттыйыа суоҕа, айыы санаам алдьаныа суоҕа, кэрэ санаам киэркэйэн биэриэ, саха урааҥхай дьоло томтойуор, өрөгөйө үрдүөр, баайа барҕарыар, үөрэҕэ дириҥиэр диэритин оҥорбут оҥоһуум ордук үчүгэй буолан иһиэ. Санаабыт санаам сарсыарда аайы сайдан, күнүс аайы күүһүрэн, киэһэ аайы киэбирэн, түүн аайы түмүктэнэн иһиэҕэ. Өйдөөбүт өйүм өҕүллүө суоҕа, эппит тылым экчи быһа мүччүрүйүө суоҕа. Аныгылыы албастаах сахха алҕаатаҕым буоллун саҥа ыччаппын. Субу кубулҕаттаах үйэҕэ түскэ сүбэлиибин, томторго соргулуубун. Нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол, саха талыытын кытта самнайдаһар атас буол. Үрдүк үөрэхтээхтэри кытта өйөҥсөн үөскэ, бэрт мэйиилээхтэри кытта тэҥнэһэн сэргэстэс. Бар дьоҥҥор баттанар күнүгэр баараҕай баҕана буол, суон норуоккар солбонуйар күнүгэр суон дурда буол, хара норуоккар хаалар күнүгэр халыҥ хахха буол. Айыҥат хаан аймаҕа аан ийэ дойдуттан арахсыаххар диэри араҥаччылыы сырыттынна. Күн айыы улууһа күн сириттэн күрэниэххэр диэри көрө хаһаа буоллуннар. Үгүс үөрүүлээх күннэр, уһун уруйдаах олохтон, салпат саргылаах саастан. Бу күннэргэ өрөспүүбүлүкэбитигэр төрөөбүт тыл, сурук-бичик декадата биллэриллэн, араас дьаһаллар, күрэхтэһиилэр, ааҕыылар буола тураллар. Тыл бэриллэр Чурапчы улууһа муниципальнай тэриллии баһылыга Саргыдаев Степан Анатольевичка, Чурапчы улууһун депутаттарын сэбиэтин председателэ Захаров Афанасий Афанасьевичка. Күндү оҕолорбут, күндү үөрэнээччилэр, күндү уһуйаан иитиллээччилэрэ, улууспут бары дьоно-сэргэтэ биһиэхэ бу бүгүҥҥүттэн саҕалаан Ийэ тыл декадата бу Семен Андреевич Новгородов биһи киэн туттар улуу лингвист учуонайбыт 130 сыллаах юбилейнай сылыгар ананан декадабыт саҕаланар. Онон мин оҕолорго туһаайан этиэхпин баҕарабын, бу декаданан сибээстээн сүрдээх элбэх тэрээһиннэр ыытыллыахтара, форумнар ыытыллыахтара, Новгородовскай ааҕыылар ыытыллыахтара, Аман өс диэн араас конкурстар ыытыллыахтара, Тыл омук тыына диэн республикатааҕы үһүс төгүлүн ыытыллар улахан форум ыытыллыаҕа. Манна дьэ эһиги бары бу төрөөбүт төрүт тылбытын чиэстээн туран бары манна кыттаргытыгар диэммин ыҥырыахпын баҕарабын. Онон уопсайынан бу ийэ тыл биһи бэйэбит төрүт тыл омук буоларбытын биллэрэр тылбытыгар тохтуур буоллахпытына мин оҕолорго туһаайан этиэхпин баҕарабын. Эһиги сахалыы саҥараргытыттан олох кыбыстымыаххытын наада. Сахалыы тыыннаах буолун, сахалыы өйдөөх буолун. Оччоҕуна эһиги сахалыы бэйэҕит тылгытын, культуратын, духовно өйгүтүнэн-санааҕытынан баай буоллаххытына ханнык баҕарар омугу кытта тэҥҥэ кэпсэтэр кыахтаах дьон буолан улаатыаххыт диэн мин бүк эрэллээхпин уонна инник диэн этиэхпин баҕарабын. Онон төрөөбүт тылгытын, төрөөбүт дойдугутун таптаан уонна ол туһугар, кини хайдарын туһугар үөрэнин, үлэлээн, хамсаан диэн этиэхпин баҕарабын. Барыгытын Ийэ тыл декадатынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Күндү үөрэнээччилэр, убаастабыллаах учууталлар, эһигитини Ийэ тыл декадата арыллыбыт күнүнэн бүгүҥҥү үөрүүлээх торжественнай линейканан итиитик истинник улуус депутаттарын аатыттан эҕэрдэлиибин. Ийэ тыл күнэ биһиги республикабытыгар олунньу 13 күнүгэр ананан тэриллэн турар. Бу күн оруобуна дьэ биһиги биир дойдулаахпыт, улахан учуонай, лингвист, саха алфавитын букварын айан таһаарбыт, олохтообут киһибит Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнэ. Онон бу биһиэхэ бу ийэ тыл күнэ, ийэ тыл декадата диэн өйдөбүллэр үрдээх истиҥнэр уонна оттон биһиэхэ ытык өйдөбүллээхтэр диэн хайаан даҕаны бэлиэтиэхпитин наада. Биһиги чурапчылар киэн туттуохтаахпыт улуу учуонайбытынан Семен Андреевич Новгородовынан. Кини оруобуна быйыл төрөөбүтэ 130 сааһа буолар. Онон сирдэтэн элбэх дьаһаллар ыытыллыахтара, оҕолорго эһиэхэ анаммыт араас конкурстар, төгүрүк остуоллар, кылаас чаастары ыытыллыахтара. Дьэ онно бары көхтөөхтүк кыттын диэн ыҥырабыт. Тохомойуох иһин бу БКС уонна онлайн нөҥүө тэрээһиннэрбит буолаллар. Бу пандемия хааччахтыыр. Онон ол да буоллар биһиги бэйэбит биир дойдулаахпытын Семен Андреевич Новгородовпут аатын дьөрдүктүк ааттаан, кини үлэтин, кини олоҕун үөрэтэн, бэйэбит доҕотторбутугар, табаарыстарбытыгар кэпсээн, тугу хаҥаны билбиппитин, дьэ кини аатын үрдүктүк ааттаан тураммыт бу декаданы тэрээһиннээхтик ыытыахтаахпыт. Бу декадаҕа тыл форума буолуоҕа. Бу тыл форумун биһиги улуус быйыл үһүс төгүллээн ыытабыт. Ол эбэтэр бу саха сиригэр саха тыла хайдарыгар, саха тыла саха тылыгар харыстабыллаахтык сыһыаннаһарга уонна оттон эһиэхэ ыччаттарга саха тылын сүмэтин, туох баар үчүгэйин, кэрэтин барытын тириэрдэргэ анаммыт форум дьэ үлэлиэҕэ, хамсыаҕа уонна оттон маннык бу саха сиригэр Чурапчыга ыытыллара эмиэ олус үчүгэй уонна бэлиэ диэххэ наада. Онон дьэ күндү оҕолор сахаҕыт тылын үөрэтин, хас биирдиигит телефоҥҥутугар сахалыы алфавиты хайаан да киллэрэҥҥит бэйэ-бэйэҕитигэр ватсабынан да хоруйсаргытыгар, электроннай почтанан да хоруйсаргытыгар хайаан да сахалыы алфавиты туһанын, сахаҕыт тылын эһиги харыстаабатаххытына кэлэр көлүөнэҕэ биһиги хайдах даҕаны билигин үлэлээтэхпитинэ сахабыт тылын хайдах баарынан тириэрдэр кыахпыт суох. Онон дьэ хаамай улахан эрэлбит эһиэхэ оҕолор. Быйылгы үөрэх дьылыгар саха литературатын төрүттэспит, театры тэрийбит саха норуотун тумус суруйааччыта Анемподист Иванович Софронов Алампа төрөөбүтэ 135 сылын туолла. Бу бэлиэ даатаҕанаан бэһис республикатааҕы Алампа уонна билиҥҥи кэм ааҕыыларга төрдүнүс гимназист уус-уран ааҕыыга хаһыат оҥоруутугар Алампа ырыа буолбут хоһоонун толорууга уруок ыытыыга кыттан кыайыы өрөгөйүн биллилэр. Көрсүҥ Дора эрэ ансамблын. Алампа саха ырыата хоһооно норуот матыыба. Салайааччы Екатерина Марковна Лыткина. Тыгын кырдьаҕас сааҕыттан тымыр сыдьаан тылламмыт, тырыттыба дьылҕалаах, тыйыс саха аатыран, тыллаан үөскээн иһиэҕиҥ, үгүс элбэх үйэлэргэ үөтүһэн тардыһан үөскээбит, үрүҥ дьөһөгөй өллөйдөөх, өрөгөй талан үктэллээх, өбүгэ саха буолабыт, саргы дьалы улаттын, сахалыы саҥа сатаратын, саха омук сайыннын. Уруй, уйгу, айхал! Урусхан уохтаах күннэргэ умуллан самнан биэрбэтэх, уруй туску оҥоһуулаах, одун буурай олохтоох, урахай саха буолабыт, үлүгэр алдьархай күннэргэ үллэр үрдүк өрөгөйдөөх, үөмэн тиийбэт үрүтэх, үтүө саха аатыран, Үүнэн үрдэн иһиэҕин, саргы дьалы улатын, сахалыы саҥа сатаратын, саха омук сайыннын. Уруй, уйгу, айхал! Саха тылын учууталларын салайыытынан аатынан Инникигэ хардыы, бырааттыы Васильевтар ааҕыылара, саха саарыннара наука-билим конференциятыгар тоҕус оҕо кыттан үрдүк ситиһиилэннэ. Уон биирис А кылаас үөрэнээччитэ Пахомова Катя Казань куоратка ыытыллар Лобачевский аатынан, ахсыс А кылаас үөрэнээччитэ Захарова Анна Москва куоракка буолар Леонардо конференция кыттарга бэлэмнэнэллэр. Онус А кылаас үөрэнээччитэ Петрова Кристина академик Петр Алексеевич Слепцов аатынан стипендиат буолла. Бүгүҥҥү үөрэлээх линейкабытыгар тыл этэригэр көрдөһөбүт, оскуолабыт бас киһититтэн Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназиятын директора Юрий Михайлович Слепцовтан. Үтүө күнүнэн күндү гимназистар, убаастабыллаах гимназиям бары үлэһиттэрэ, ытыктабыллаах төрөппүттэр, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Биһиги биир дойдулаахпыт саха саарына лингвист учуонай Семен Андреевич Новгородов төрөөбүтэ 130 сыллаах юбилейнай сылынан күндү үтүө мааны күнүнэн ититик истинник администрация уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлири көҥүллээн. Кырдьык даҕаны бу биһиги биир дойдулаахпыт Семен Новгородов. Кини эдэркээн уолчаан хайдахтаах курдук туруорсан бу сахатын тыла сайдарыгар, сахатын дьоно үөрэхтээх буолалларыгар кини хорсуннук модьуйсан, бүтүн Россиятааҕы учууталлар съезтэригэр кыттыыны ылан, бу саха дьоно бэйэлэрин төрүт тылларынан үөрэтэр букубаардаах бу үөрэнээччилэр төрүт тылларынан үөрэнэр буолалларын хорсуннук модьуйсан туруорсубута уонна киэҥ биһирэбили ылбыта. Дьэ ол курдук билигин күн бүгүн ытык ыра санаата туолан, биһиги Сахабыт Республикатыгар сахалыы тыллаах, өстөөх, биһиги бу оскуолалар баалларыттан киэн туттан туран үөрүөхтээхпит, көтүөхтээхпит, кинини кини үрдүк аатын үрдүктүк тутуохтаахпыт диэн эрэллээхпин. Онон инникитин даҕаны күндү гимназистарбар баҕарыам этэ, биһиги бу улуу убайдарбыт ааттарын чиэстээхтик тутан, үтүө үөрэхтээх, доруобай дьон буолун диэн баҕа санаабын этэбин. Саха суругун-бичигин төрүттээбит, бастакы үөрэх кинигэлэрин ааптара, саха бастакы лингвист учуонайа Сэмэн Ноҕуруодап төрөөбүт суругун хоһоонун бары бииргэ ааҕан үөрүүлээх линейкабытын түмүктүөҕүн. Испиттэн эппэҥнээн бардым, таспыттан дьалкыйан бардым. Этэр тылым эрэһэлээх иччитин, эгэлгэлээх эриэнин иһиллээн туруҥ эрэ! Үөскээбит кэскилим, төрөөбүт суругум диэн, саха эрэйдээххэ саргыны салайарга сананан сылдьабын. Саҥастарым барахсаттар. Дьонум сордоохтору дьолго тиксэрэргэ дьоһуннанан сылдьабын, доҕотторум оҕолоро. Ытык кырам, ыттыйыа суоҕа, айыы санаа, алдьаныа суоҕа, кэрэ санаа, киэркэйэн биэриэ. Саха урааҥхай, дьоло томтойор, өрөгөйө үрдүр, баайа барҕарар. Өйө санаата уһуур, үөрэҕэ дириҥэр диэритин, оҥорбут оҥоһуум. Ордук үчүгэй буолан иһэр. Тэрийбит тэрээһиним. Тэлгэнэн иһиэҕэ. Санаабыт санаам. Сарсыарда аайы сайдан. Күнүс аайы күүһүрэн, киэһэ аайы киэбирэн, түүн аайы түбүктэнэн иһиэҕэ. Өйдөөбүт өйүм, өҕүллүө суоҕа, эппит тылым, экчи быһа, мүччүрүө суоҕа.